Vamos a ver qué tanto puede descansar. Ujú. Eso. Rojo. Doble tantito su pie. Ahí mero, ahí déjame. Eso. Rojo. Eso, mero. Y acá en la rodilla, eso por lo mismo dices, ¿verdad? Sí, de acá sí. O sea, si el peroné está mal, puede doler acá, puede doler Ándale, acá. me duele a veces aquí Sí. y luego ya por ejemplo aquí. Sí, cuando los. Por si esos están mal, que es tibia y peroné, de arriba van a estar igual, son los mismos huesos, desalinean. La rodilla no se siente dañada. Doble. Eso. ¿No? Siento un poco flojo el peroné, pero